Куыддӕр йӕ ахуыртӕ фесты, афтӕ Биджелты Берта атагъд кодта фӕсивӕдон парламентмӕ. Абон уым равзӕрстой ног сӕрдар. Ӕмӕ кӕй? Раст ӕй бамбӕрстат, не мкусӕг, нӕ телекомпанийы амонӕг Биджелты Бертӕйы. Уыцы бынатмӕ ма хъавыд ӕндӕр адӕймаг, фӕлӕ нӕ чызг аккагдӕр разынд. Уыцы иуӕй ма равзӕрстой сӕрдары хӕдивӕг ӕмӕ къамисы къорды уӕнгты. Иннӕ фембӕлды та сбӕрӕг кӕндзысты фӕсивӕдон парламенты комитетты уӕнгты. Ӕдӕппӕтӕй сты аст. Архайынц фӕсивӕды социалон, экономикон ӕмӕ амалхъом уӕвыны райрӕзтыл. Уымӕй уӕлдай ма сӕ хъус дарынц ахуырадмӕ, спортмӕ, экологимӕ, ирон адӕмы бындур бахъахъхъӕнынмӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм фӕсивӕдон парламентмӕ сӕ курдиӕттӕ 100 адӕймагӕй фылдӕрӕй кӕй балӕвӕрдтой. Сӕ хуыздӕртӕй дзы равзӕрстой фӕндзай. Бертӕйӕн та нӕ зӕрдӕ зӕгъы, йӕ фӕндтӕ иууылдӕр ӕнтыстджынӕй йӕ къухы куыд бафтой, уый. Йӕ нӕ зӕрдӕ йӕ зӕрдӕ ныл кӕй нӕ сивдзӕн, уый нӕ уырны. Ӕз ацы бынатмӕ мӕнӕ бынаты тыххӕй нӕ цӕуын, кӕд мӕ сымахмӕ бирӕтӕ мӕ нӕма зонут. Мӕн фӕнды кусын, цӕмӕй нӕ фӕсивӕд, нӕ фӕсивӕдӕн хорз цард уа, исты нӕхӕдӕг, нӕхӕдӕг саразӕм, мӕнӕ нӕ хистӕрты ххуысӕй дӕр. Ӕрмӕстдӕр уый тыххӕй. Кӕд уыл искуы уӕ зӕрдӕтӕ мӕныл фӕхуда, уӕд мын-иу зӕгъут. Афтӕмӕй мӕ фӕнды, цӕмӕй нӕ куыст рауайа раст ӕмӕ нӕ ирон фӕсивӕдӕн дӕр уа рӕсугъд фидӕн. Бузныг уын.